qad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu fa'ahum al'adzabu wa hum zalimun. Ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ja'ahum rasulun lan demi yakti teman-teman wis teko ing kufar Mekah sapa rasulun minhum rasul minhum kang setelah saking jenis kufar Mekah dadi wong Mekah dhewe ngono lho yaiku Nabi Muhammad rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakal gabuhu monggo padha nggorohaken sapa kufar Mekah ing rasul bahudahumul azabu monggo ngalap ing kufar apa azabu siksa. Jil al-ju wal hubbu rupane luwe lan wedi kelaparan. Nah cuklek birang-birang tahun sering kelaparan wedi kaya itu bisa roya Nabi selalu ketakutan suatu waktu dapat serangan dari Nabi dan para pasukan yaitu pasukan Nabi para sahabat wahum zalimun kadawi permeka iku zalimuna pira perwangkangane ngoyo iki memperkuat ayat sing arep iku bahwa wong kafir Mekah itu mari dikai nikmat ngono gedhe beratus-ratus tahun. Tahu ono serangan-serangan nang Mekah aman adem tentrem tenang tibae kufur Gusti Allah ya kufur nikmat ya kufur secara imanan dengan mendustakan Nabi Muhammad ini ayat faza wa wibadal balhufi namanya doa Allah Ta'ala hidupno dengan gulwe lan jadi ditambah ono kene iki memperkuat sing arep niku bahwa rumbul azabu bahum zalimun apa azabe ya wis nang wingi itu al-ju wal khubbu kita sudah al-ju wal khubbu kabeh ayat sing arep mau itu dan ini Al-Quran begitu menafsirkan satu pada yang lain. Fakulu moko manganon sira kabeh ayyuhal mu'minuna eling-eling pira mukmin mimma razaqnakum
Mimma rosakum wow. Alir kangking barang rosakum kang wis rezekeni ing ira kabeh. Sapa wau Gusti Allah halalan halal thayyiban terbagus untuk enak iku halalan thayyiban iku dadi hal iku karo-karone iku jarine sesawi hayya ala qauli halalan thayyiban Sedangkan rezeki jauh aku pangan niku dalam keadaan halal tujuan. Dalam keadaan halal bagus, bersih, doa suci. Kaya itu mana ada waskuru lan nyukurana sira kabeh nimantel kowe nikmati Gusti Allah ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iya wing ya Gusti Allah tabuduna iku padha nyembah sapa sira kabeh. Ayat ini merupakan perincian tamsil wingi bu. Waduraba wa makalan Koryatan tinggi anak Aminatan Mekah itu loh. Ini kayak gambaran dari Gusti Allah Ta'ala tentang nikmat yang diberikan yang sangat besar. Termasuk nikmat segede yaitu rezeki jadi ada Gusti Allah ana Mekah ngalane iku pakan niku rezeki kok Gusti Allah iku ditara tapi niku tuan alam thayyiban terus syukurana nikmat Gusti Allah iku iki tamsil Doraba wa wingi iku terutama dono amane Mekah ngono ya. Kedua dono rezeki karo Gusti Allah sing melimpah ruah. Karena kan kau oleh mangan sembarangan, harus yang halal-halal saja. Innama harrama alaikumul maitata angin becine wis ngaramaken alaikum sira kabeh angin becine wis ngaramaken sapa Gusti Allah
alaikum ingatan sira kabeh al maitata ing batang wadamalan gede wa malakin sirilan daging babi wa mau hilali hilaihi lan barang uhila kang den cepet-cepet diohila marang liyane Gusti Allah bihi kawan ma den ilahi iku waktu dibelah itu disebutno selain nama Allah yaitu nama berhala yaitu sembelaan wong kafir nyembah hewan gak ngono maca bismillah tadi maca jenenge berhala ne bismillah ta bismillah uzza bismillah manata dan lain-lain. Jadi kesimpulan ini wong kafir. Ada tahasur jenenge nama ibu. Angin mesti nek cara Jawa ni. Indonesia ni hanya saja sebagian dari mana hanya saja Allah mengharamkan maka sekalian bangkai, darah, daging babi dan apa yang sembelih dengan menyebut nama selain Allah. Bisa juga diterjemahkan sesungguhnya Allah hanyalah mengharamkan atas sekalian bangkai, darah, daging babi dan apa yang sembelih dengan menyebut nama selain Allah, yaitu sembelih dengan menyebut berhala sembelih orang kafir. Allah hanya mengharamkan 4 saja. Jadi ini sebagian umat Islam sing kurang hati-hati. Jadi ini selain 4 mau gak ono sing haram ngono moro. Wong dalam hati ini dirangkan Allah hanya mengharamkan 4 itu saja. Kayak ngono, tikus, macan, ular, sembarang kalir halal kabeh ngono alasane moroan. Kucing barang kena dipangan alasannya iki mang ayat iki hanya orang 4 yang diharamkan oleh Allah. Lah selain 4 iki akeh sing haram berarti Allah lupa, Al-Quran lupa menyebutkan dari ngono uraiane. Jadi semua boleh dimakan, kecuali 4 ini saja. Itu penafsiran yang sembrono itu, serampangan itu. Ono hadis Nabi, kullu dzina bin minasibai, bakulu dzina bin minaghairi haramun. Semua binatang buas yang mempunyai taring dan burung buas yang punya cengkeraman kuat haram. Dari ini umat Islam sing nafsiri sembarangan mau itu, maksudnya hadis itu bukan haram sungguhan, maksudnya makruh saja. Sebab kalau Nabi bermaksud itu haram sungguhan, kaya bertentangan dengan Quran. Itu penafsiran yang tidak benar. Kalau Nabi sudah menyatakan haram, sudah jelas itu haram. Jelas haramun. Ini Nabi itu haramun, bagaimana jauh lagi sudah jelas zahir. Kapalnya itu. Jadi binatang buas itu haram. Burung juga yang punya cengkeraman haram. Dan itu sudah
didadakan para ulama jadi ini umat Islam yang hati-hati kali meneliti pengamat-pengamat yang mumpuni yaitu ikut ijma sukuti zaman ulama-ulama mujtahidin dia Imam Syafi'i nerangno haram itu binatang buas, nerangno haramnya burung-burung punya teman mau itu. Waktu itu terus kaono ulama senentang, tak boleh beti boleh setuju nol. Imam Syafi'i itu buring-buring itu. Lahir itu dapat dari Imam Malik ke Imam Hanafi. Terus diamnya para ulama zaman Imam Syafi'i itu menunjukkan ijma sukuti. Ada ijma berupa dia bukan komentar. Kadang-kadang ijma itu ijma qauli berupa komentar. Yo aku setuju berapa di bunga ini. Sebulan memang waktu itu wajib. Yo kabeh ulama menyatakan wajib. Semua komentar. Kalau begitu namanya ijma qauli yang ngono ah. Berubah ucapan. Kalau ada yang katakan ini haram kan barang, terus yang lain diam, itu namanya ijma sukuti. Ya, ijma ulama waktu itu cuma tidak dengan komentar-komentar banyak menyetujui dengan cara diam bukan karena takut. Dan begitu sampai saya ini tetap hukumnya haram binatang buas sampai burung buas mau. Terus apa berarti apa? Gak berarti dosa lari, Quran lari, bukan begitu. Allah hanyalah mengharamkan 4 melalui Al-Quran. Kemudian Allah mengharamkan lagi melalui nabinya. Dengan dia kan dasare wa ma atakumur rasulu fahuzu. Apa saja yang diberikan Rasul pada kalian, ambillah. Pamana kumandu pandau. Yang dilarang oleh Rasul juga harus dihentikan. Mayuti Rasulullah pokok ada Allah. Barang siapa taat Rasul berita kepada Allah. Rasul tidak mentang Al-Quran tidak melengkapi. Dewe-dewe dia ono variatif dalam mengharamkan itu. Allah mengharamkan melalui Al-Quran. Kemudian Allah mengharamkan melalui sabda Nabi. Allah beri wahyu pada Nabi. Nabi dia mengharamkan dari hatinya sendiri. Sebab Nabi itu bikin agama sendiri. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia tidak berkata dengan hawa nafsu. Nabi itu, tapi beliau itu tidak lain yang dikatakan beliau adalah wahyu dari Allah Ta'ala. Hanya sebagian harus ditulis, jadi harus tulis namanya Al-Quran. Sebagian tidak ditulis, tidak harus ditulis. Itu ada 2 macam hadis Nabi dan hadis qudsi. Lain dalam usul dia harus dipelajari dengan usul fikih supaya keliru. Moro terus ada nafsi dewe, istilah dewe, bukan hasil yang moruan, bertentangan kabeh tabrakan Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala hanyalah mengharamkan 4 dalam Al-Quran. Kemudian Allah Ta'ala mengharamkan lagi lewat Rasulullah. Pambang itu roh menggunakan sapa wong utur roh itu kepeksa do peman. Ghaira balid hale ora patut sapa man wala tintan orang liwat-liwat sapa man. Orang liwat-liwat Wahai baik
walati kaina wa huburaim maka dune Gusti Allah hubura niku datang akeh nyepuro nih rahim mundur kang walataje barang siapa yang terjepit sedang dia itu tidak buat tidak melawan imam dan tidak adil, tidak melewati batas seperti umpama ngerampok dan lain-lain, maka Allah Ta'ala Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Maksudnya adalah walaupun 4 perkara tadi itu haram, bangkai, daging babi, darah dan sembelih orang kafir itu haram, tapi kalau orang itu terpaksa, Allah Ta'ala mengampuni. Dalam keadaan terjepit, boleh memakan yang haram tadi itu, hanya sekedar untuk penyambung hidup. Diampuni oleh Allah Ta'ala dengan syarat ghairu baghin wala adin. Tidak buat berarti tidak keluar dari imam yang sah, tidak berontak, wala adin tidak melewati batas, bepergian tidak melewati batas, umpamanya camping, umpamanya lintas alam untuk ketahanan dan lain-lain dengan tujuan yang baik. Pendidikan tentang fauna, flora dan fauna untuk obat-obatan dan lain-lain. Nang alas moro terus kendaraan bekal lali, gade tung bekale. Mae mulai keluar ono tengah jalan sono alas wis entek kabeh gawane akibatnya terpaksa berburu terwelu halal berburu itu hewan itu sing haram kabi umpamane daun mana itu sing ketangkep mangan babi. Nah orang ini alas itu butuh babi cewek ponane babi itu babi rusak julane dibelah pangan gak apa-apa terus wis mari pangan iku kon dumba kang kemeh ping 7 najis ngolah kok badang emang berupa makan ya wis gak usah ping 7 mbae saya cukup ae makan boruan panah mangan atau bajul terpaksa dan badan terpaksa boleh demi menyambung hidup asal ojo buah ojo lewati batas lewat batas itu contohnya rampok ngerampok kalau jalan kehabisan bekal mau terus makan batang kau lah wong rampok jauh keringanan jauh di kayu rusak memakan bangkai itu rusak itu peraturan tambahan berhubung dengan adanya darurat ini loh kayak uang bunga posoan Ramadan kena moka awan-awan itu rusak bukan peraturan asli. Peraturan aslinya adalah tetap tidak boleh makan namanya azimah sembahyang ngono yoan kita ngerokat ono kene rumah tuh digawe rokat rokat itu namanya rusak peraturan tambahan itu dengan adanya masak kok ini loh
Wong sing oleh rusak wong sing gak maksiat. Wong dhuwure maksiat ngerampok jauh dikai rusak kok enak temen. Jelas dilarang. Ora kita pikir diterangno, oleh luwone maksiat oleh. Kon ndak oleh makan bangkai iku. Kelebu atin mau iku syaratnya wairo bagin wala ati. Wis dirinci kabeh orang kita pikir mulai batul qorib sampai betul ini batul akhir dan lain-lain. Jadi merupakan dari asal yang ya pengambilannya fikih kitab fikih dalam masalah sing ngerangno wong lek kepeksa ora mangan bangkai bareng iku ya teko ngene Quran iki dalile. Lah ini kita fikih sing ciri-ciri gak sebut boleh ringkas ya ngapain langsung teko Quran iki. Itu pentingnya ngaji tafsir yang kita tidak sempat mempelajari dari kitab fikihnya bisa langsung kok ini tafsir ini. Tidak semua kitab fikih masih gimana wong sing terjepit iki. Walhasil kepeksa kena mangan bangkai, kena mangan ngombe darah. Daging babi utawa semblane wong kafir mau iku. Wala taqulu lima tasmu alsinatukum al-kadhiba. Hadza halalun hadza haramun. Wala taqulu lima tasmu alsinatukum al-kadhiba. Hadza halalun hadza haramun. Wala taqulu lan ojo ngucap sapa sira kabeh lima tasifu marang barang tasifu kang nyifati apa alsinatukum pira-pira lesani ira kabeh ai liwas ya alsinatikum tegese krono nyifati ne lesani ira kabeh al-kadhiba ing goro gara-gara kon memberi sifat dengan bohongan moro terus ngomong hadza halalun utawi iki ku halalun halal wa utawi karo meniku haram lima kedue barang lam yuhillahu kang ora ngalalaken ing masuk Gusti Allah walam yuharrimu lan orang ngaramaken sapa Gusti Allah ing ma. Janganlah kalian berkata terhadap apa-apa yang disifatkan oleh mulut kalian berupa kebohongan. Ini adalah halal, ini adalah haram. Terhadap apa-apa yang sebetulnya Allah tidak menghalalkan, kalian berkata ini halal. Dan kalian berkata ini haram terhadap apa-apa yang Allah tidak mengharamkan. Lah Allah Ta'ala gak ngarano kono aja ngomong iki halal. Allah Ta'ala gak ngaramno kono aja ngomong iki haram. Artinya bikin-bikin kebohongan ngalalno karepe dhewe, ngaram-ngaramno karepe dhewe. Jelas iku dilarang keras. Sing nglakoni ngono iku sapa wong kafir Mekah. Wis enak halal diharam-haram nomoran. Apa iku? Unta iku. Unta bahira, unta ham, unta saiba, unta wasila, 4 macam iku. Engko sing haram dihalal maroan. Apa iku? Bangkai. Unta-unta sing diharamno maku lek dadi bangkai mati karepe dhewe diroyo maroan, dikai mayoran. Dihalal-halalno. Padahal Allah mengharamkan bangkai. Yang diharamkan Allah mereka halalkan, yang dihalalkan Allah mereka haramkan, yang diharamkan Allah mereka halalkan, diwali kabeh. Ya apa sih? Wong kafir Mekah itu gawe kebohongan gak mari-mari.
Alasannya bangsa itu kan mati sendiri, bukan kita bunuh, bukan kita sembelih. Kayak itu yang membuat bangkai itu matikan Tuhan. Jadi yang dimatikan Tuhan tentu lebih berhak kita makan daripada yang mati orang tangan kita sendiri. Itu ya iblis itu dari ulama-ulama itu. Bias kedengi, bias fasid itu. Anak lu yang ngabur. Mengkafir ngono iku kiasi ngabur kabeh. Ono maneh kiasi wong kafir sing ngabur. Wong aku ono dunya, dikei dunya akeh ambek pangeran. Dikei sugih, enak, sehat, atau loro. Mugo wis pancen iki buat kok. Iku yo ngono iku. Kiasi peste nang Mozali. Ngawur kalau dasarnya bertentangan Nabi dalil Quran hadis. Kita tahu pun gawe-gawe sama sira kabeh. Allah yang atas Gusti Allah al-kadzibain goro untuk membikin kebohongan atas nama Allah. Binisbati dzalika kelawan nisbataken mengkono-mengkono kang tinutur ilahi marang Gusti Allah. Yaiku wong kafir Mekah iku klaim bahwa haramnya untuk saibah, wasilah dan lain-lain itu sudah peraturan dari Allah ngono jare ini. Padahal mereka bikin sendiri. Mereka membuat kebohongan atas nama Allah. Innalladzina yaquluna setuhune wong akeh yaquluna kang gawe-gawe supaya ladina ala wa yang atase Gusti Allah hal kadzibain gara la yuflihun iku ora bejo sapa aladina. Iki fonis teko Gusti Allah. Sesungguhnya orang-orang yang bikin kebohongan atas nama Allah, mereka semua tidak akan beruntung. Mesti cilaka, ibu neraka. Lahum iku kedue aladina matun qalilun utawi kesenengan kang sedikit ditunjai dalam dunia. Yaiku selama hidup tok. Biro seumure 70, 80, bahkan 100 tahun ana dunya seneng-seneng tok setitik bandingno yen rokok wis kaya dihitung berapa juta tahun ayo. Hidup-hidupnya hanya sebentar. Ya itu sing dirasakno wong kafir-kafir mau iku. Kesenengannya sedikit di dunia. Walahum nari kuduwe aladina fi akhirin dalam akhirat. Azab narimun utawi siksa kang loro. Mulamun kang tinggal loro. Ono sing iso ditahan. Wala ladzina atu lan ing atas wong akeh atu kang wis Yahudi sapa ladzina ayil Yahudi tegese ing atas wong Yahudi haramna wis ngaramatun sapa ingsun maka sosna alika maing barang Qasasna alaika kang wis diritaken sapa ingsun ing atase sira
mangiku ngarep iku bangkai barang iku fi hayati wa lalazina adu arramaku lagi ing dalem ayat wa lalazina lan ingatan si wong akeh adu kang Yahudi sapa lalazina arrama wis ngaramaken sapa ingsun kula Ukraine ing saben-saben lewan kang duweni kuku iku ana ing surat An-Nam iku ayat 146 wa ma zalamnahum lan ora nganiaya sapa ingsun hum ing alladzina hadu itahari dari kang lawan ngaramaken mengkono-kono kang tinutur walakin kanu anfusahum yazlimun lan tetapine wis ana sapa alladzina hadu anfusahum ing pira-pira awake alladzina hadu yazlimuna iku padha nganiaya sapa alladzina hadu Birtika bil ma'asi kelaban sebab ngelakoni pira-pira kemaksiatan al-mujibati lidzalika kang marakaken marang gunung-gunung kang tinutur dong Yahudi ku gawe-gawe karepe dhewe ngaram-ngaramno hewan sing halal zaman Nabi Ibrahim gawe-gawe alasane Nabi Yakub ngaram-ngaramno ngono mau Israel Nabi Yakub jenenge Israel akibatnya Allah Ta'ala ngaramno temen nang wong Yahudi diberat-beratno ambek Gusti Allah gara-gara kesalahane Tumma inna rabbaka mau kari-kari inna rabbaka sune pangeranira billadzina amilu su'a marang wong akeh amilu kang wis nglakoni sapa alladzina as-su'a ing ala asyirika syirik bijalatin kawan sebab bodoh tumata bu mau kari-kari tobat coba alazina wongku nglakoni kesalahan nglakoni kemusikan ya karena butuhe mesti ngono mah terus tobat terus jauh bali sapa alazina mimpi zalika sing sawise mungkon-mungkon kang tinutur wa aslahu lan matudaken sapa alazina amalahum ing amale alazina inna rabbaka sutune pangeran ira mimba dia saking sawise bijalatin ai jahalati tegese sawise kebuduhan mau ai taubati utawa sawise tobat iku lahu burun yang diku dat kang akeh nyepurone lahu marang alazina rahimun tur kang welasase hingga alazina Allah Ta'ala nerangno bahwa Allah Ta'ala itu Maha mengampuni dan Maha penyayang terhadap orang-orang yang berbuat jelek ngasale mau syirik
Karena bodohnya terus tobat, terus bagus amalnya, masuk Islam, sembahyang dan lain-lain. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kesya nyepura. Walaupun asal musyrik, nah tobat di sepura Gusti Allah. Jadi wong Islam disebut swarga. Loh, jare ana ayat innahu la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni apabila dipersekutukan. Dan Allah berkenan mengampuni dosa selain syirik itu kepada orang yang dia kehendaki. Ya apa itu? Lek disekutukan Gusti Allah gani pura. Iku lek disekutukan sampai mati wong iku ngono lho. Gusti Allah gani pura lek dipersekutukan. Terus yang persekutukan mau gak tobat-tobat sampai mati ngono, mau mati kafir mati syirik. Gani sepuro habis neraka. Tapi lek durung mati tobat melu ayat iki. Jadi ya, jadi orang de arane dewe, kalau tafsiran kon tabrakan iso. Bang sing gak paham ditabrak nomoran. Quran dijambi diane. Apa mana wong kafir, wong orientalis. Ngori kisah ini Quran. Bareng ketemu ambil ahli tafsir, mati kudu meron. Kayak itu jawab. Iko ngono iki gini. Tidak diampuni orang syirik kalau sampai mati. Terus kiase, bukan hanya orang musyrik, orang kafir majusi pun sama. Tidak diampuni orang kafir itu. Masih penyembah api, penyembah matahari, doae. Wong kafir kita api, doae. Pokoknya wong kafir lain sampai mati, garis Gusti Allah. Gak tobat. Nah, durung mati tobat diterima. Asale Yahudi, Islam diterima. Asale Nasrani diterima. Asale musyrik diterima kabeh. Dan diampuni semua dosanya. Allah Subhanahu wa taala. Inna Ibrahim adune Ibrahim. Kana iku ora tepo Ibrahim. Iku ummatan umat. Imaman imam. Kutbatan panutan. Jami'an li khisalil ghairi. Kang ngumpulaken marang pira-pira tingkah bagus. Indonesia ini mencakup pada perilaku baik. Nabi Ibrahim itu dari imam panutan. Konitan, turukang anut, tian taat. Dilai marang Gusti Allah. Hanifan turukang condong, mailan condong, ilat dinil qaimi marang agama kang jejeg. Walam yakulan ora sapa Ibrahim. Iku minal musyrikin ta saking pira-pira wong kang musyrik. Nabi Ibrahim iku panutan yang bagus mencakup kepada perilaku-perilaku baik. Akhlake Nabi Ibrahim dari contoh umpamane romane
senenge hormat daya umpamane sabare dicoba Gusti Allah sampai tua kayak duwe anak diperintah nang kene Mekah ambil bojone ambil anake si bayi diperintah bangun Ka'bah semua dijalankan sepenuh hati dengan ikhlas. Contoh-contoh bagus saka Nabi Ibrahim niku. Ngono kene jare Nabi Ibrahim Rasul Anbiya umpamane gigih berantas kemusyrikan nang kene wihara dipecoi kabeh ngoro recone mung betul kabeh ndase. Masih banyak lagi sifat-sifat baik Nabi Ibrahim diperintah bersama barang-barang berat. Nabi Ibrahim langsung dilakoni. Nabi Ibrahim umpamane diwongkon sunat. Saduwe Nabi Ibrahim gak ono perintah sunat sian. Mulai Nabi Ibrahim itu jadi sebagian ulama ono perintah hitan. Bayangno kon nyurat awake dhewe ambil pedang, utawa ambil gudeng. Wis tuwa pisan, wis kothot ya, tetet kaya kudul. Ya pokoknya masyhur dilakoni ben urip dhewe penuh ketabahan. Diperintah ngodhohi kuku. Dilakoni yoan. Ngodhohi kuku itu gak gampang zaman biyen gak ono gunting kuku. Gak ono silat, gak ono gunting. Ambil pedang, ambil lading, wangel. Upanya ambil buding. Diwakil diperintah wong ta'ala kembung dilakoni, diperintah wong ta'ala cepat wirung miarabut, diperintah wong ta'ala dabuti buluhe cinggaan saat-saat itu buluhe kalek dilakoni kabeh Nabi Ibrahim bersih saat-saat itu dijabuti kade biore kade dah turun ana tepel terus diangkat nyukur barokane dilakoni kabeh Nabi Ibrahim wangel kon nabi permen saya angel pemane nabi pedang pedu itu kebeler dilakoni kabeh contohnya itu kebagusan Nabi Ibrahim ngono iki cakep tingkah-tingkah bagus sapirang-pirang. Terus Nabi Ibrahim kamu musyrik. Dari sapa Nabi Ibrahim iku nyembah brahala? Ya iku wong musyrikin Mekah iku sing ngawur iku. Jare awake iku melakoni Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ku biyen kaya musyrikin Mekah mau iku. Betor-betor digedhe ngono. Ngawur. Jare pengikutin Nabi Ibrahim mana bisa wa makana walam yakun minal musyrikin. Nabi Ibrahim tidak musyrik. Dadi ayat iki nutup klaim wong kafir kasih ngawur mau iku. Syakiran tur ale kang syukur. Nyukuri li anumi marang pirone mate Gusti Allah. Istabahu wismillah Ibrahim sapa Gusti Allah. Istabahu wismillah sapa Gusti Allah hu ing Ibrahim. Wahdahu lan nuduhaken sapa Gusti Allah hu ing Ibrahim. Ila siratal mustaqim marang dalan kang jejeg. Ya agama sing luhur agama Islam. Wah, taina hula mismaringi sapa ingsun Ibrahim. Iben dalam dawa taina hula tifatun utai bate intifat. Intifat itu noleh. Mari nutri sapa Gusti Allah. Domire hoi. Saiki mutakalim. Aku maringi pitutur. Aku maringi Ibrahim. Ngono. Dadi mutakalim. Intifatun iku intifatani lho ibadah ing domire hoi. Mari ingsun ing Ibrahim
Dunia dalam dunia kata ini kebagusan. Nabi Ibrahim dewe kebagusan no dunia akhirat. Ono dunia wijaya oleh kebagusan khusus. Apa iku? Hiya utawi hasanatan asfanaul hasanu. Iku pengakal malam kang bagus. Fi kuli ahli adyani ing dalam sekabehane ahli agama. Nabi Ibrahim disanjung-sanjung oleh semua ahli agama. Wong Yahudi merasa mengikuti Nabi Ibrahim, wong Nasrani merasa mengikuti Nabi Ibrahim, wong musyrikin merasa mengikuti Nabi Ibrahim, kabeh nderek Nabi Ibrahim. Kau ono sing musuhi, kau ono sing nyacat. Abnaul Hasan diklaim oleh semua pengeluk agama. Yaiku sing disebut hasanatan ono ayat iki. Jadi maksud hasanatan baik dan bulan setune Ibrahim fil akhirati dalam akhirat ikulah minas solin setelah dari tidak terluangkan oleh Allah dinakan wong akeh lahum iku dhewe alina ad-darajatul ula utawi dhewe derajat kang luhur wis jelas keterangan soal Nabi Ibrahim thumma auhayna ilaika Anitabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Monggo kari-kari akeh waktu to ping marang ira Muhammad. Ya Muhammad wa Muhammad. Anitabi millata Ibrahim kece manungsa sira. Ing agamane Ibrahim, dina Ibrahim agamane Ibrahim. Hanifan hale kang condong Pamaga na minal musyrikin lan orang-orang sapa Ibrahim iku minal musyrikin sing berbagai musyrik. Di sini Allah Taala nerangno Nabi Muhammad diperintah supaya kita bae Nabi Ibrahim. Akhirnya Ibrahim dan Nabi Islam kono pemiripan. Yaiku mang 10 mau iku. Kemu barang iku. Mau zaman Nabi Ibrahim iku. Ono Islam terus diterusno iku. Sunatno. Miara bet barang iku, rapi iku. Orang Islam di sunatno, termasuk jebuti bukan kelek barang ibu, di sunatno, nyukur barang mau ibu, terus cukur brengos mati brengos ibu. Waktu zaman Nabi Ibrahim diperintahno, orang Islam terus nong ibu, mapai rumah jenggot, kau udah cukur, dikatakan noto dirapi noto, foto antara zaman Nabi Ibrahim, sampai zaman Nabi Muhammad. Kedua kuku barang mau iku 10 macam hal terus hitan mau iku mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad. Nono persamaan ini 10 hal mau iku syaratnya soal tauhid wis jelas semua nabi sama. Ya itu sing paling cocok kan Nabi Ibrahim ku ya agama Islam. Wa kana minal musyrikin karo rombalan baleni sebab Gusti Allah. Raddan krono nolak ala zamil Yahudi ing atase penyonone wong Yahudi. Panasara